Gentis, boa tardi. Un grandi boa tardi pa tudu kabuverdianus. Spera ma tudu algen sta ta ten un bon inísiu di di simana. Xa-m pruveita N konpartilha kel diretu li pa alguns otus pájinas. Nhos tanbe ki sta li, nhos pode djuda-m na konpartilha. N ta gosta di Inisia kel diretu li ku un audiensia razoavel pa N pode i parabeniza i agradese tudu kaverdianus pa tudu parti du mundu ki partisipa na kel ileison li di un forma o otu undi Kabu Verdi onten dia 17 di Maiu toma un novu rumu, toma un novu lideransa undi pustadu fortimenti na un Kabu Verdi para todos i di todos i Kabu Verdi ki sai a ganhar, Kabu Verdi sta mesmu di parabens. Tudu kabuverdianu sta di parabens. Nton, purtantu, bo tardi y nhos djuda-m divulga kel diretu li. Xa-m pasa un tenpinhu li ta divulga-l. Di li 5 minotu o menus N ta kumesa fala y pa tudu kabuverdianus y di fundu nha kurason N sta gratu, gratidon, gratidon a Deus y pa ken ki sabe. Pa ken ki sta por dentro é ka nada fásil e é txeu trabadju e é txeu elementus ki bu ten ki ta labuta ku el na dia a dia é amiasa, é insultus, é piskizas ki bu ten ki ta faze, é pesoas ki bu ten ki ta fala ku el pa bu sta konstantimenti ta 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 pasa informason kuretu ki é pa pode mesmu entra na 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 algen di forma ki bu ta transmiti i nhos sabe tudu isu e ten un kustu e ten un kustu bu ta torna un alvu di ataki bu ta torna un alvu di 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 munti kuzas ki ta kontise i N ben intendi mesmu na realidadi ma gentis N ta fla nhos klaru mi pulitika é ka fasil é ka fasil i Pamodi mesmu la dentu ten txeu, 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 txeu fanatismu, ten txeu desentendimentu, é pur isu ki nhos ta oja famílias ta pô mal i amizadis ta fika perdidu. N sta fala di amizadis, amizadis, bu sa te di infansia, di longa data, é famílias i ta kaba pa pô mal, ka ta trata pa mau partidu. Ami N ta atxa ma é un kuza ki N ta atxa ma é gravi, N ta atxa ma ma ka devia ser si, pamodi pulítika é bunitu. Pulítika é bunitu, mas é o ki nu ta rispeta ideolojia di kunpanheru, é o ki nu ta ten dibati saudável, é o ki mi N ta fla si, ok, kes prupostas li N ta kridita nel pamodi kel-li, kel-li, kel-la. Dipôs bu ta fla si, no, Yuka, ami N gosta di kes prupostas li. Mas nu ta dibati sen koba kunpanheru na mai, na fidju i sen puxa pa ladu pesoal. Mas infilismenti na Kabu Verdi inda, i N sta fala si na jeral, I nu ka sta priparadu pa un pulítika serenu, nu ka sta priparadu pa un pulítika di, di, di rispeitu. Nu, nos dimokrasia é falsu. Ten txeu trabadju pa faze, bu sta ntende, na menti di, di kaverdianus, undi ki mi Yuka N ta gosta di ben odja txeu mudansas, pamodi mas un bes mi N ta fla nhos, N sta kontenti pamodi kel ladu ki N suporta, ki N ta atxa ma, ma, ma ta leba Kabu Verdi pa dianti, sai vitoriozu na, na, na ileison. Mas inda kela ka txiga pamodi ten ki ben trabadjadu. Nu ten ki ben trabadja. Proposta dja fazedu, dja nu kridita, dja nu odja, mas agora nu ten ki ben odja go i trabadju. Nu ten ki ben odja frutu di kel ki nos tudu nu planta. Onti nu planta kel votu ki nu da na Francisco Carvalho i PAICV, nu planta la, nu poi un simenti la di kaju, di mangi, di mankara, di saúdi, ou em termos políticos, di saúdi, di, di, di transporti, di idukason, di, di, di krimi, di oportunidadis. É kel-la ki nu planta onti. Agora, nu ten ki ben odja go mo ki Francisco i PAICV ta rega kel simenti pa e pode da fruta. Pamodi sinau, pratikamenti nu kontinua na mesmu kaminhu, nu kontinua na disgovernason, nu kontinua ka ta dizenvolve nos país. N ka ta fla ma Kabu Verdi, ma pulítikus ka faze un sértu nível di trabadju, ami é konsienti, N sabe, nu faze sin. Mas prubléma ki sta é pamodi ku kel poku rikursus ki nu ten, nu ta pode faze más. Mas i pa un razon ô otu nu ta kaba pa nigleta país, nu ta kaba pa nigleta povu undi nu ka ta dizenvolve país komu deve ser. Nu ka pode sa ta ten mesmu i kabuverdianus oji en dia, N sabe ma e ka ta kaba di un bes, moradu na rubera pa txeia leba. Gentis, nu ka pode. É inadmisível. Nu ka pode sa ta tene kriansas i jovens ta perde anus i ta perde ensinu básiku. Bu sa ntende? Pamodi mai ka ten dinheru pa paga propina ô ka ten dinheru kunpra un xinelu. Nu ka pode. Nu ka pode ten algen ta móre di pinisiti ô di dor di kabésa ô di un duénsa normal pamodi nos ospital ka ten kondisons ô pamodi família ka ten meius di bai ospital pa ba trata. Nu ka pode. Nu ka nporta ki se Francisco, nu ka nporta se Ulisses, nu ka nporta se o Cid, nu ka nporta se, se, nu ka nporta kenha. Nu exige. E ontem, fica provado ontem, pa tudo políticos cabo-verdianos, fica provado, fica provado ontem pa PAICV, pa MPD, ma cabo-verdianos hoje em dia, embora tem txeu trabadju pa faze, N ta ben txiga la, Ten txeu trabadju pa faze inda na terenu. N ta ben txiga la. Mas, nu da un sinal ma dja nu korda. Pamodi nu tive un resensiamentu rikórdi, nunka vistu antis na, na, na Kabu Verdi. Nen, nen nasional, nen na diáspora. Nunka vistu. Nton, purtantu, kel-li é un sinal ma oji ma nu inporta. Nhos odja mo ki votadu. Nhos odja, pur izénplu, diáspora korda. Nhos odja kuzê ki pasa na diáspora. Pamodi imigrantis, dja dura ki governantis di Kabu Verdi sabe ma imigrantis é forsa di Kabu Verdi. É imigranti ki é pitróliu, ki é oru, ki é diamanti, ki é karvon. É imigranti ki é rikursus naturais di Kabu Verdi. Djuntu ku kel mar xeiu di pexi, ku kel sol, ku kel klima bunitu ki nu ten. É imigranti ki ta sakrifika, ta sai ta larga família i na inserteza pa ba prende língua, pa ben toma friu, pa ben kai na rasismu, na diskriminason, pa luta pa konsigi inda pa ba konstrui na país. Inda ta kriadu prubulema. Ma komu nu ten amor a nos país, nu ta bai simé. Nhos odja kuzê ki pasa na Estados Unidos ontem. Estados Unidos pratikamenti ontem disidi kel maioria absoluta ki PSV konsigi. Klaru, djuntu ku diáspora Europa, diáspora Áfrika i diáspora Ázia. Pamodi mesmu ki nu perde na un banda ô nu ganha na otu, mas é nos ki ganha. Pamodi kel votu konta. Excuse me. Deus, nhos diskulpa-m, sou un bokadu duenti. N ka kre nen ta na kel diretu li. N tene N tene alerjia, es sa ta difikulta-m txeu. Nton, kuzê ki ta kontise, gentis? Nu da un sinal i nu papia altu. Nu papia altu. Kabuverdianus sta di parabens, ker kel ki vota na mpd, na UCID ô na otus partidu, kel ki vota na psv, Nu sta tudu djuntu nu sta di parabéns. Ami úniku kuza antis di N inisia live N ta kre dexa un mensajen li ben klaru mesmu komu ser umanu. Kes algen ki amiasan di morti, kes algen ki koban na nha mai, kes algen ki anda ku mi di un forma totalmenti fora di rispeitu, N ka ten prubléma ku nhos, N ka krê prubléma, mas anos nu ka amigu i nunka más na nha vida nu ta trata. Ka nu fla mantenha, pamodi ten linha ki kruzadu duranti kel ileison li ki é inadmisível komu ómi ô mudjer pa bu aseita di otu pesoa sô pamodi pulítika. Ten sértus pesoas ki fla sértus kuzas di mi di maldadi. ki ataka-m, ki bai, ki aji ku mi di sertu forma, ki mi yuka, N ka kre gera ku nhos, mas ka nhos konbersa ku mi, N ka kre pa nu trata. Po mi N ka sabe ser falsu ku algen, mesmu N ka sabe. Kada kenha fika na se lugar, na pas di Deus, tudu di bon pa bo i bu familia, ma mi tanbe dexa-m nha vida en pas. N ka kre mesmu, N ka ta seta diskulpa, N ka ta. Pamodi ten linhas ki ka divia ser kruzadu, prinsipalmenti pamodi pulitika. Mesmu ki ka divia. Ten uns ki é brinkadera, ki é xuxadera, kel-li, kel-la, N ta ntende. Má dja N fla li, kel ki amiasa di mórti, ki koba na mai, ki koba na fidju, ki txoma-m di pidófilu, un kuza ki bu sê ma mi N ka é, ki txoma-m di forsador di mudjer, un kuza ki bu sê ma mi N ka é, di bandidu, imajina, bu txoma-m di bandidu. Un jóven ki dés ki txiga Mérka trabadja, faze tudu tipu di trabadju. Un jóven, un ómi ki ta luta. Nhos intxi-m di tudu tipu di nómi, nhos panha nha imajen. Ka nhos pensa ma ka inkomoda-m nau. Inkomoda-m sin. Mas, kuzê ki N ta fla gentis? É pur isu ki N ta fla tudu algen na mundu, tudu nhas amigus kabuverdianu jeral, nu pusta na ladu spiritual. Pamodi é kel-la ki ta konsigi salva-nu di txeu kuza. Pamodi kuza ki mi N aguenta é ka bazofaria nau. Un algen mal priparadu ta mata kabésa. Bu sabe kuzê ki é antis bu abo na sonu bu fotu dja dja sta na redi susial ku tudu tipu di imajen. Imajina Alex Evra fladu mi mi mata se mai. Bu sabe kuzê ki algen ta poi bu ta tra bu fotu ta uza na Facebook ta fla bu mata bu mai bu deta ku mininu. I txeu di nhos pur fanatismu nhos ta kaba pa kridita na kes kuzas la sabendu ki nhos nhos sabe ma é mintira. Ami bu ta pon pistola na kabesa pa si yuka Alex Evra mexe ku mininu e mata se mai i si bu fla no nu ta matau nta fla si no nton matan pamodi e no ki nsa fla po kel Alex ki mi yuka nkonxe nsabi ma e imposivel di fazi kela i txeu di nhos nhos sabi ma kes kuzas li ma e imposivel di mi nfazi anho nhos sabel. Nhos konxe-m. Ami nen é ka un gaju pa fla si pratikamenti i privadu. Ami privasidadi ki N ten é ku família li na kaza. Mas ami nha vida é di mundu, é di nhos. Mi ta sta tudu kau ku nhos. Kel é kuzas ki nhos sabe di mi. Mininu, kredu. Pô mudjer kuza na bibida, kredu. Bandidu di kuzê go? Ki tipu di bandidajen go? Di kuzê? Di manxe ba trabadju? Di ba luta. Nha mai, kuzê ki nha mai faze nhos? Nha mai, nha mai, nha mai, kuzê ki nha mai faze? Mudjer grandi na se lugar, ku tenson altu, ku tudu kuza, i ma pamodi pa N sai di kel stória N krê dise ma ma nhos sa ta koba-l, bu sa ntende, ki ka ten nada a ver, é mudjer dentu kaza, ku stresi, kentis, nhos ka ten noson. Inda mi yuka li ku nha boka rixu pa N sa ta luta, pa N kontinua ta faze, ta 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 kóre tras di kel ki mi N ta kridita ma é pa nos tudu. É ka so mi ki sa ben ganha ku el nau. É nos tudu ki sta ganha ku el kómu kabuverdianu. É nos tudu. I nos tudu é konsienti ma mudansa éra nisisáriu, indipendentimenti di opinion di kada un, ki mi sénpri N ta rispeta. Ma sima N fla li, i N sta txeu maguadu, N sta maguadu, N sta maguadu, N sta maguadu, N ka pode konta mintira. N ka mostra nhos el duranti tudu isu, mas N sta rei di maguadu, pamodi txeu atakis ben di pesoas ki mi yuka N ten, N ten amor, rispetu, karinhu pa el. Pesoas ki konxe-m, ki dja nu namora djuntu, ki dja nu anda mundu djuntu, ki dja nu deta djuntu, ki dja nu kume djuntu, ki dja nu trabadja djuntu, ki dja nu luta djuntu na vida, i inda ta fazedu kes tipu di kumentáriu la, es ta da like na kel kumentáriu, es ta da like, un oi tudu algen ki da like. N tive ki ta afasta di famílias ki N odja kóntra mi pamodi partidu. Mi nunka N pensaba i ma pulítika éra si. Ami N ka ten pulítika si nau. Ami N ten pulítika kómu nisisidadi, kuzê ki é bon, kuzê ki é bon pa país, ki ta dizenvolve país, undi povu ta prospera, país ta dizenvolve, pa nu djunta, pa nu luta pa un kuza midjór. Mas pa nu ben leba-l na ladu pesoal di sa ta amiasa kunpanheru di briga di tudu is, gentis, ami N sai maguadu. N ka ta konta nhos mintira, ami N gosta di fala klaru, N ka ta guarda nada dentu mi. N sta speraba propi kel dia li txigaba, grasas a Deus kel kuza li dja kaba i mi N ka kre sabe di mas nada. Bu sta ntende? Mi sinplismenti N kre un bon governason, sima N fala ku Francisco uns oras atras, N fla-l, Prizidenti, Parabéns e bu luta, bu resiliência, tudo kuza ki bu passa pa el, bu kredita, bu sa ntende? E hoje em dia abo é primeiro ministro de Cabo Verde. Bu sabe mu ten un responsabilidade, dja bu sabe kuze ki bu promete povo, bu promete país. Ami n ten tudo konfiansa na bo e mo ta faze un bom governason. Boa sorte, Deus dou saúde, Deus dou energia e ki tudo ser sucesso pa bo. N fla, toma un féria, bu ba namora gó. Kel-la ki N fla-l. Fla, prizidenti, toma un féria, bu ba namora, bai diskansa kabésa. Pa gósi li, tudu algen meste féria. Bu sta ntende? Ami tanbe N sta N toma nha féria, N sta pensa ti na fitxa redi sosial pa pa algun ténpu, bu sta ntende? Mésmu pa N ka sta ligadu ku algen, désdi já N ta aproveita tudu algen ki manda-m mensajen, ki txoma-m, N ka sta na kondisons di fala i tanbe N sta na trabadju, onti N trabadja i. N ka sta na kondisons di fala pamodi N tene kel alerjia li, el ta inkomoda-m txeu. Mas, i N ta ben responde kada un di nhos, N ta ritorna xamada, sima senpri N faze. Bon gentis, i pa N kontinua kel diretu li, N ta kumesa pa parabeniza Francisco Carvalho i tudu komitiva guvernason di PAICV na un grandi luta, na un grandi vitória, i povu kabuverdianu sta di parabens, tudu ken ki vota na un ô otu i dimokratikamenti i nu ileji un novu i primeru ministru. Nton, purtantu, ami N ta atxa ma é mumentu di di serenidadi, sima senpri N ta akredita, sima txeu di nhos nhos ta akredita, ku exseson di di alguns ki ka ten argumentu, mas é mumentu mesmu di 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 nu uni, nu ben nu ben go nu ben go faze pa nos país, nu ben kolabora. Nu ben kolabora. Proposta sta la, dja nhos vê kuzê ki fazedu, ki dexa di fazedu. Anos gósi li, nu ta fika ku atenson, nu ta fika ku atenson pa nu ben odja, sa ntende, kuzê ki sta ta fazedu. Pamodi país e pratikamenti sen diskulpa, sen difende ningen. E país sta nun situason super konplikadu, endividadu y N ta spera ma ta ser un tranzison serenu undi Ulisses y mpd ta entrega pasta pa da pasta, pa da pasta, pa xinta ku Francisco Carvalho, paicv, tudu dossier, tudu kuza na ki kaminhu ki sta, negosiasons pendenti, tudu kuza pa po na pratu linpu, pa ka bin fika sima Kamara Munisipal di Praia undi ti oji ka dadu pasta. Francisco lebadu konputador, lebadu tudu kuza, Francisco ka sabe e kuze ki é keli, kuze ki é kela, na ki kaminhu ki sta, pamodi ka ntregadu pasta. N ta spera ma ta ser un tranzison serenu, Kabu Verdi ta spera un tranzison serenu, pamodi ganhadu na urna, ganhadu dimokratikamenti. I kela dja é un kuza bunitu di odja. Agora, falando na dimokratikamenti, N ta aproveita N ta manda kel mensajen li pa tudu, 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 tudu kabuverdianu na mundu interu. Kabuverdianu, nhas irmons, nha país, keli Ao mesmu tenpu, e ta bai pa tudu guvernantis. Nu ka ta pode sa ta kria istratéjia duranti guvernason pa nu sa ta manti sertu rijions di país analfabetu, sertu rijions di país ignoranti, sertu rijions di país na mizéria duranti guvernason, propozitadamenti ki na mumentu ki nu ta meste ba urna, Ba urna pa nu ser re-eleitu, pa nu sta ta ben faze konpra di konsiensia, pa nu sta ta ben aproveita di konhisimentu di sidadons, di pobreza di sidadons, di ignoransia di sidadons, pa nu sta ta kunpra votu. Kel-li é inadmisível. I u ki más alarmanti na tudu isu é ki tive riklamasons desdi prusésu di risensiamentu. Nu odja, pur izénplu, na diáspura, ka ta kunpridu ku régras, ku kel ki foi disididu entri partidus pa kria postus di risensiamentu. Fika ta fazedu kuzê ki kredu, di torta a direita. Kuzê ki kredu. Kel-li é antidimokrasia. Kel-li é falkatrua. Kel-li é inadmisível pa kalker partidu. Povu ka pode sa ta pasa pa kel situason li. Nu ka pode sa ta tene estratéjias di difikulta kabuverdianus di ba urna, pamodi é gravi, é gravi. PSV ka pode faze-l, mpd ka pode faze-l, UCID ka pode faze-l. Kalker partidu ki faze-l, anos komu sidadon kabuverdianu, nu ka nporta kuzê ki é nos afiliason ô kor partidáriu, nu ten ki ta kondena. Pamodi nu tene un prátika, nu tene un kultura dentu di Kabu Verdi, bu sta ntende? Di, di, di kunpra konsiensia i, i di, di kunpra votus, di kria kabuverdianus difikuldadi di izerse se liberdadi ô se direitu di vota ô di fala, di sensura, di tudu kuza. Kel-li ka pode, gentis, kel-li ka ten más, kel-li dja kaba, kel-li kaba. Kel-li nen paicv, nen mpd, nen ningen ka pode faze-l más. Nhos sigi kuzê ki sa ta pasa na mundu. Kel-li é novu jerason di kabuverdianus. Nhos ka sabe kantu jovens ki N inspira, ki Alex inspira, ki Adilson Time inspira, ki otu algen boka di urna oji sa ta inspira tudu dia. Kaverdianus atentu ki sa ta ganha sabedoria, ki sa ta ganha konhisimentu, mesmu ki sa ta involve na dia dia di país, na pulítika, ki é pa iziji un bon guvernason na país. Kel prátika li ten ki kaba. Guvernu ten ki kria, ten ki ki kria instituison so pa ta iduka povu. Nu ten ki diminui analfabetismu. I nu ka pode sa ta uza kel prátika li. É tristi pa algen ki sabe ma duranti tudu 5 anu li ma nada ka fazedu. Ma mesmu asin e ben e toma kel 10 kontu, e toma kel sesta bázika ki ta da-l pa 3 dia. Sa ntende? So pa entregau se bilheti di identidadi pa e ka vota. E pur isu ki nhos odja un grandi numeru di abstenson. Abstenson e ka pamo kaverdianu sta indignadu ka ka bai urna nau. Mintira gentis! Ami o ki N fazi un post na facebook e ka disparati, e ka liviandadi nau. Konstantimenti N sta N sta N sta N sta en kontaktu ku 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 pesual di di na Purtugal. na Fransa, na Praia i na Sal, na kel-li N sabe tudu kuza ki ta pasa. Na ninhun mumentu N ka ta ben li pa mi N fla é mintira ô pa mi N panha mintira pa mi N tenta poi nhos kuza na kabésa pa tra dividendus pulítiku, nau. Pô, ami é kóntra kel-la. Alén li ta kondena. Sô ki sa ta pasaba txeu ilegalidadis, txeu algen dadu dinheru, tomadu ses bilheti di identidadi. Txeu algen tomadu ses númeru di NIF, bu ntende? Dadu sesta bázika, fazedu dipózitu, fazedu tudu kuza. Nu ka pode sa ta faze kel-la. Imajina, nu kazu, pur izénplu, mpd ganhaba pamodi kabuverdianus ka ba urna ô pamodi es dadu dinheru es vota. Nu ta kontinuaba na disguvernason, nu ta kontinuaba ku mésmu prubléma. Kel-li é Deus ki salva-nu. Imajina! Pamodi? Xa fla nhos li klaru, pa fika ben klaru li. Si ka fosi konpra di votus i di konsiensia, era bari mesa. Era bari mesa. Ma mesmu asin, grasas a Deus, nu ganha. O PAICV ganha, Francisco ganha ku maioria absoluta. Ô ki N odja ilha moda Maiu, ki maiensis ta manxe ta txora, ta riklama ki duranti tudu kel tenpu li ka fazedu nada na Maiu, non so un ilha di mpd na maioria. Mpd torna ganha Maiu, mo kel kuza la pon tristi mo. N fika tristi. Pa N fla si, poxa, afinal povu di Maiu manxe txora. Mas, na ora di toma un disizon pa ben di ses di ilha di Maiu, di ses fidju, di ses familia, es ben di konsiensia. Ku ki vergonha na rostu ki ilha di Maiu tene moral di ben fala? O ki N odja Santu Anton? Un ilha ki dja nganadu di tudu manera, ki oferesedu aeroportu já há muitu tenpu, ki, ki fazedu promesas di, di, di industrializa peska, portus di peska, agrikultura, setor primáriu, tudu pa dizenvolve, ki nada ka fazedu, ki dja fika la, nhos ta manxe, nhos ta riklama. Pa MPD inda ben ganha Santu Antão. Gentis, é gravi. Kel-la ta mostra nhos ma kauverdianu ka ta leba pulítika a sériu. Kauverdianu ka sta priparadu pa vota. Po kauverdianu ta brinka ku kuza sériu. Kel kuza ki nhos faze onti li é kuza sériu ki nhos brinka ku el. Imajina nhos ta ben anhos un grupu di jovens, nhos ta dadu mil iskudu kada un dos kontu, nhos ta toma, nhos ta ba fika na bar ta bebe. Bu sta ntende? Nhos ta gasta-l oji nada nhos ka tene na bolsu, nen 200 skudu. Nhos konsumi bibida ki é prejudisial pa nhos. Nhos ka leba nen nhos mai kel dinheru, nhos ka leba nen un kilu di aros pa kaza, produtus alimentaris pa kaza, nhos ba rabenta-l na paródia, sabindu ki nu ten jovens ka ta kontinua idukason pamodi mai ku pai ka pode, sabindu ki jovens sa ta imigra en masa pamodi falta di trabadju, falta di oportunidadi. Mesmu asin, Na mumentu di nhos papia, nhos bende nhos konsiensia. É gravi. É gravi. Num mumentu krusial. Di Cabo Verde nhos toma kel disizon la. Dipos pa nhos ben fika ta reklama oh ka ten transporti, saúdi ka sa funsiona, ka ten saúdi. Nu ta oi tudu ora, ma mesmu asin nhos ta reklama mas na mumentu di aji nhos ka aji. Nhos bendi alma, nhos tenta nhos nhos ser kúnplisi di guvernantis ki sta ta retrosesa país. É feiu, é gravi. Ten ki trabadjadu na menti di kada un di kabuverdianu mesmu pa duranti na tenpu kanpanha no. Francisco, pelu amor di Deus, PAICV, pelu amor di Deus, kel prátika li ten ki ta kaba, ten ki ten ki instruídu, ten ki kriadu un instituison pa ta iduka povu duranti 5 anu sobri direitu di ses votu i inpurtánsia di ses votu. Ten ki inxina-s ma votu ma ka pode ser vendedu. I más gravi é ku tudu kes akuzason li ki ten di tudu ladu, di ladu di PICV, di ladu di mpd, di UCID, undi nu odja na dibati, nu odja na dibati tudu kandidatus akuza mpd di uza dinheru di Son Visenti pa kunpra konsiensia, pa kunpra votu. Nu ka odja. Nhos torna ba odja ken ki ka toma atenson na kel kuza la. Tudu un bes. Bu ka ta odja un involvimentu di CNI, nen di Pulisia Judisiária, nen di Pulisia Nasional. I staba ben klaru kel loja Finísia na Palmareju, ku mas uns otu lojas di, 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 di dentu di Kabu Verdi, staba la duranti 15, 20 dia, multidon di kabuverdianus la Ta ba toma sesta básika. Na últimu dia, ki éra dia di rifleson, ki é sábadu, ki é dos dia atrás, ki pulísia ba parse la, kel vídiu ki nhos tudu nhos ta fla sima, Dja sta bon, dja sta bon, kel kuza li meste kaba, dja sta bon, kómu asin? Éra dés di primeru óra pa korta. Pamodi CNI é pa ronba. CNI é ka konfiável, é ka kredível. CNI ka ta funsiona. I non so, N sabe ma ileison dja kaba. Kes keixa ki sta dentu ten ki investigadu. Pamodi kel loja Finísia li, es ten ki multadu. Es faze más di un milhon di dóla na sesta bázika, na prátikas ilegais. Ten ki ba investigadu, es ten ki podu na tribunal. Ten ki sabedu kes dinheru di undi ki ben, ken ki paga. Na totalidadi. Imajina, Santiago Norti. Santiago Norti. Santiago Norti, grandi disepson. Undi povu ki sabe ma ses forti é agrikultura, setor primáriu pratikamenti, peska, agrikultura, pekuária, nada ka industrializadu la. Kabu Verdi ta konsumi, ta inporta más di 90 pur sentu di kel ki nu ta konsumi. Nos PIB, ba djobe la é kuzê? Nos produtu internu brutu. Kuzê ki nu ta produzi? Nada. Nu ta abastese algun otel? Nu ten komu? É kel ki bu ta kume, bu ta bende li sin sin pa, pa José, Maria, Yuka, Ana, Joana. É kel ki nu ta konsumi. Mas nu ten terenu, nu ten meius pa nu industrializa nos agrikultura. Pa nu industrializa nos peska. Sima Francisco bai Calheta São Miguel, el fla gentis li, kel, kel portu ki kel kais la, nu ta ben kria-l tipo un lugar ki ki pexi ben, pa nu pripara pa barku ben diskarega pexi, pa priparadu si ku saneamentu i dentu di regras, ku tudu kuza pa sta kanpion, pa dizenvolve kel setor i kel rijion. Pa riba di ora di vota, sabendu ki nhos. MPD ka faze nada pa nhos ladu la, a non ser da nhos festa. Nhos ki ten kel tradison di peska, di agrikultura i pekuaria, na ora di ba urna, nhos bende nhos konsiensia. Mi kantu N odja ma Francisco perde Santiago Norte, N fla, no, kel-li ka pode ser posível. Nton sa ta oi kuza eradu. Santiago Norte é undi kabuverdianus tinha más konfiansa i speransa ma ta ser ganhadu. I gosi, ku ki rostu? ki nhos ta ben pa nhos ben iziji di guvernu o di Francisco o di paicv. É ka pamodi nhos vota na mpd ki nhos ta dexadu la nau. Pamodi kela é vingansa politika, kela ka pode. Kela é ilegal na dimokrasia. É klaru ki Francisco i paicv ta kontinua ku se prujetu la di ba dizenvolve, industrializa nhos setoris primárias di rijion norti di Santiagu, bu sta ntende? Pa nhos pode ten un vida dignu. Pa nhos fidju ka sa larga nhos ku 70, 80 anu pa sa ta kama Purtugal ku Fransa. Mas é sertu ki ten ki trabadjadu na nhos menti, ten ki trabadjadu na terenu pa iduka povu pa prende ma votu ka ta bendedu. Anhos nhos ka sabe kuzê ki nhos brinka ku el. É Deus ki salva nhos. É Deus ki salva nhos. Pô nhos ka sabe na ki mar ki nhos sa ta nadaba. Pur isu ki mi N ta fla Francisco pa pusta fortimenti na idukason. Timenti nu ka kaba ku analfabetismu, nu ka kaba ku ignoransia, nu ka ta prende vota. Kaverdianu ka sabe vota. Kaverdianu se votu é dinheru, é gravi. Na Kabu Verdi ki ta vota é dinheru ki ta vota. É dinheru, é sima N fla. Inda onti fika provadu na numeru di abstenson. Pesoas ki ntrega ses ses bilheti, ses dukumentu pa ka ba vota. É uma vergonha. Kel prátika li ten ki kaba. Kel kultura, oh no, mi su ka da, N ka ta vota na bo, ten ki kaba. Ninhun partidu ka ten ki da dinheru. Polísia, judisiária, CNI ki ten ki ben ronbadu. Tudu instituison ki ta monitora ilegalidadis di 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 ileison. Tudu kuza ten ki sta en sima. Ningen ka pode da dinheru pa vota. Bu ta vota sin konsienti na kel ki bo bu atxa ma é midjor, ka nporta go na undi ki bu vota, ma é ka pamodi bu dadu dinheru. É uma vergonha. Nhos podia kababa ku país di un bes pa senpri. Nhos sa ta imajina kuzê ki ta kontiseba si mpd ganha? Pa nu kontinua sen transporti, sen kel-li, sen kel-la. I grandi prova disu, di kuzê ki N sa ta fla, foi diáspora, undi es ka ten puder di kunpra votu, pamodi li tudu algen ten se vida dretu, ten se dignidadi, nen se poku nu ta disgadja. Nu pagadu lus ku agu, dadu kaza banhu, podu beton, dadu simentu, dadu dinheru, dadu sesta bázika, kuzadu kel kuza di kadastru. Undi i konformi katiguria ki bu ta kualifika pa el, ki é un grandi falásia, bu sta ntende? Pamodi es ka bai pa kel, es bai pa ken ki é di kel kel partidu ki sta vota la ki es da. Es ka bai propi pa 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 kel ki bu ta kualifika no. Kel é grandi falásia, kel é grandi falkatrua. Kel é un kuza propi ki meste kabadu ku el. Pamodi é un arma ki ta uzadu pa korupson duranti kanpanha. Kel kel paranoia di kadastru la, kaba ku el. Tudu kel ki ten oportunidadi di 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 kria korupson pa pa vendas i konpras di votu é pa kaba ku el, é pa ilimina. Nu ka pode sta ta ben spera na ora di ileison, bu sta ntende, pa nu sta ben vota pamodi dinheru. Kela ten ki kaba. Kabuverdianu ten ki prende vota konsientimenti, non pamodi dinheru. Kela ten ki kaba, pa kaba ku el mesmu. Pa kria lei, regras, ki si algen pegadu na kel pratika la, e ta dadu multa i se di se sigundu bes e kadia di tenpu pa tenpu asi, pa e podi kaba. Kela ten ki kaba na Kabu Verdi. Kabu Verdi ten ki toma otu rumu i ten ki kumesa ku povu na kes kuzinhas li. Si nu sa iziji di guvernanti pa guverna en kondisons pa fazi kuza dretu, nu kumesa ku nos kabesa ta da bon izenplu. Nu kumesa ku nos kabesa, kada un di nos ku nos kabesa. Pamodi é gravi kuzê ki pasa onti na Kabu Verdi. É mesmu gravíssimu. E otu kuza, diáspora. Kel mensajen li ta bai pa diáspora. Nu tivi grandi inpatu na kel ileison li, nu sta di parabéns. Agora, N ta dexa un mensajen li pa diputadus di diáspora, prinsipalmenti di nha país di rizidénsia, Estados Unidos di Amérika. Dja N ten anus ta riklama, N falaba el ku konsuladu, N falaba el ku diputadus, undi N ta fla ma diputadu ten ki sta pertu di di povu. Pa sabe nos ki é imigranti i kuzê ki é nos preokupason. Imajina, bu ta tene diputadus di diáspora ta pasa un mandatu interu ka ta faze un enkontru. ku komunidadi. Dja N fla-l publikamenti, dja N fala-l ku diputadu, sima N fla nhos, dja N fala-l ku ku konsuladu, dja N fala-l ku ministrus, dja N fala-l ku pulítikus. Imajina! Anos no ten diputadus pa riprizenta-nu, ma duranti tudu kel mandatu e ka ta faze e ka ta faze un enkontru. Diputadu ten ki ta faze enkontru. Pur izénplu, si bo é diputadu, sima gosi li, PAICV, tene dos diputadu na Stadus Unidus. Nhos obi dretu kel mensajen li. N sta kontenti pa nhos, parabéns na nhos vitória, ma ka nhos pensa ma mi Yuka, ma N sa ta ben durmi na kel asuntu li nau. Imigrantis ten preokupason. Si nos diputadu ta staba pertu di kumunidadi, kel 200 kontu ki podu pa ta dispaxa karu ka ta kontiseba, pamodi nu ta daba nhos mensajen pa nhos leba la na parlamentu pa nhos ba fla ma nos é kontra kel kuza la, ma nos dinheru ka ta rende pa ba paga kel 200 kontu ki sa ta pagadu la. I txeu otus kuzas ki ta pasa dentu Kabu Verdi undi imigrantis ta brinkadu ku el ka ta kontiseba. Nu meste nos diputadus pa sta pertu di kumunidadi, pa sta ku kumunidadi, pa ta faze na minimu 3 enkontru na tudu 4 mes, bai la na Sizaria, bu da José ku Toni 800 dola, bu poi baka brabu, un algen la ta toka nun tokatina, bu ta fla sigintis, Kel é kel primeru enkontru ku kumunidadi di Merka pa nu ben fala kumunidadi pa nu ben sabe kuzê ki é preokupason di kumunidadi ô ku ba parlamentu pa bu pode sabe kuzê ki nu sta preokupadu ku el pa bu difende-nu. Ka nhos ben fika ku titulu di diputadu pa nhos fika ta kanba na avion, nhos ta ba Kau Verdi bai na parlamentu la ba kume lagosta, ba pasa sabi na kusta di povu sen leba mensajen di imigrantis. Ô mesmu kuza debe pasa pa Purtugal, pa Fransa, pa Olanda, pa Alimanha, pa tudu ladu ki ten diáspora kabuverdianu. Diputadu ta trabadja pa povu. Ka nhos ben fika mininu mandadu di guvernu pa nhos ta ben fika li ta ben da show ku titulu di diputadu. Kel é pa tudu diputadus di diaspora. Un bes fepu. Sen exseson. Nhos faze enkontru na Pawtucket, na Boston i na, i na Brockton. I nhos ki faze tenpu, nhos bai pa kel otu ladu di, di, di Connecticut ku, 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 ku New York, la nhos pode faze dos bes pa anu. Pa nhos sabe kuzê ki kredu li. Po dja sta na ora nu rispetadu. Inda onti nu da sinal dentu Kabu Verdi. Si ka fosi diaspora, PSV ka tinha maioria absoluta. Estados Unidos onti fala altu. Nu mostra nhos ma nu sta atentu, ma nu sta ku atenson na tudu kuza ki sta ta pasa dentu Kabu Verdi. I mi dja N flaba, ka nhos pensa, imajina, nu pasa 5 anu sen un vou pa Kabu Verdi diretu. Sen un vou. I o ki ten vou, nos pasaji senpri foi riba txada kabesa, na pontu ki munti algen ka ta pode bai. Kela ka skesedu del nau. Brinkadera ki nhos ta brinka ku nos dentu di Anapor, na, na, na kais, tanbe nu ka skese nau. Onti, komu li, nhos ka ten puder di konpra, nhos ka ta konsigi kunpra ningen. Mas, nhos konsigi asosia ku uns dizonestus, dizinformadoris i suportadoris di disguvernason, ki é nu kazu di kel grandi otáriu Maika Lobu, ki nu blokia, nu ka da-l txansi. Maika, onti nu mostra nho ma nho nhu ka ningen. Anho sinplismenti anho é un katxor ki gosta di ladra ma ka ta morde. Nunka nhu ka obi ta fladu ma katxor ki ta ladra ka ta morde. Anho é kel katxor. MPD kria parserias ku pesoas ki ta insulta. Es bai so pa kaminhu eradu. Michael obi un des. Imajina, bu ta panha pur N ka kre nen falaba na kel asuntu li, mas dja mas xa-m disbobina. Bu ta panha un algen, pur izénplu, tipu Maria Rodrigues, pur izénplu. Tipu Maria Rodrigues. Un analfabeta. ki ka ta intende nada di pulítika, sô pamodi el tene un plataforminha na redi sosial undi el ta fala, txeu algen ta ngana-l na pontu ki el ta kai na prubléma, pamodi el tene géra ku komunidadi interu. Sa ntende? É ben dokumentadu, el dja briga ku komunidadi interu. Nen nomi di pesoas N ka sabe N fla. Bu ta poi pa faze kanpanha pa bo un algen ki ka ta ntende nada. Ma nada, nada ka ta ntende, nada. Ki ka ten diskursu. Ki oralmenti é fraku, ka ten puder di análise. Ki si gosi li N fla si, falan di. Ki si gosi li N fla-l si, Odja, nu fala di setor primáriu. N ta pega-l kada ilha di Kabu Verdi pa N fla-l si, ok, nu kumesa pa sal, nu nu fala di turismu, nu fala na di industrializason di peska, di kel-li, di kel-la. E ka sabe nada. Si N fla kuzê ki é PIB di Kabu Verdi, e ka sabe nen kuzê ki é PIB. Es ta panha, es ta valoriza, es ta da antena pa pega na baixaria ku insultus pa tenta tra dividendus. Por enkuantu, imajina, bu ten go dos gaju go dentu di umildadi. Bu ten Alex Évora ki ta informa, ta lé, ta papia ku algen, ta ben ta ben papia ku nhos. Ami N ta pasa oras ta fala ku algen, oras ta fala ku algen. N ta lé. N ta ben li. N pode ka isplikau un asuntu ô di un setor sima un ministru ô sima kel spesialista di kel ária. Mas bu ta odja ma N ten noson ô ki N ta fala. É sima, por exemplo, kantu N fla pesoas di, di sondajen, Oh, abo dja fika spesialista di sondajen, abo kuzê ku sabe? Fla, gentis, ami é ka nada ku nhos skola, nau. Ami N ten nha sondajen, ami é di terenu, ami N ka dodu. I nha sondajen foi la ben klaru. N flaba sima N fla, ma úniku ilha ki PAICV ô MPD ta ganha m'é sal. Kes dos ilha ki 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 MPD ganha i Maio i i i Santo Anton, kila foi konpras di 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 konsiensia. É ka nha sondajen ki fadja nau. Pamodi é dos ilhas disprezadu duranti tudu guvernason di MPD. Parabens pa algen di Brava pá. Sou orgulhozu di nhos. Onti nhos dexa nhos mágua fala, nhos da risposta. Saniclau, parabens pa nhos manti nhos dignidadi. Pa nhos finka pé. N sabe ma alguns bende ses konsiensia, ma maioria aguenta finka pé, pamodi nhos mostra ma nhos é orgulhozu di nhos ilha. Nhos mostra kel spritu di un bravensi i di un patxi parloa. Nhos sta mesmu di parabens i mi N sta orgulhozu di nhos. I N ta spera ma Francisco Carvalho ta rikunhese disguvernason di kes ilhas la ku konfiansa ke ke es da paicv onten na urna. Kes ilhas la debe ser prioridadi. Brava ku San Nicolau sertamenti Ilhas desgovernadu, Maio, San Nicolau, Brava, Santo Anton até certo ponto, kes ilhas la merece Brava ku San Nicolau, Francisco por favor pos la na cabeça di lista, pos na cabeça, es merece, es dau confiança, es cunfia na bo, Maio ku Santo Anton dexa la pa ultimo. Pamodi es ka nporta ku ses ilha. Inda onti, nhos di Maio ku di Santo Anton nhos mostra ma nhos ka nporta ku nhos ilha nen ku nhos familia. Pamodi nhos bende alma, nhos bende konsiensia. Anhos nhos ka tene presa pa nhos tene aeroportu, nhos ka tene presa pa pa industrializadu nhos peska i pa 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 nhos agrikultura, nhos ka tene presa. Dja nhos mostra onti ma nhos ka tene presa. Nton, purtantu, nu ka ten tanbe ki ben fadiga ku nhos. Xa nu fadiga ku Maiu, xa nu fadiga ku Saniklau, la es tene presa. Nda onti es da sinal di presa. Es da sinal di presa. Bon, gentis, N ka tene mutu folgu pa N sta na kel diretu li, ku txeu sakrifisiu ki N ben li. Mas un bes, Kabu Verdi sta di parabens. N ta kre kontinuaba mas un kuzinha na diretu, mas N ka tene mesmu enerjia. Obrigadu tudu algen ki manda-m mensajen, N ta agradese. Ki txoma-m i o ki N atxa un tenpinhu ki dja N sta midjor rekuperadu, N ta ben fala ku kada un di nhos, N ta ritorna xamada. Nu sta djuntu, viva Kabu Verdi, viva Kabu Verdi para para todos. Un grandi abrasu, un felis simana i N ten un projetu muitu inpurtanti pa N ben pega nel. Ki N pode ba ta alerta povu desdi gosi li i dja nu tene dja un un ikipa ki trabadjaba ku Dotor Amadeu Oliveira na pasadu, ikipa li di Stadus Unidus. Nu ganha txeu konfiansa di Dotor Amadeu, anos tanbe di se konfiansa. Komandanti, un grandi abrasu la undi ki bu sta, dja N resebe mensajen i. Anos é ka kontenti ku se situason, se inprizionamentu. Nton, purtantu, i nha prósimu mison é é trabadja i na liberason di Amadeu Oliveira. Dja nu tene timi dja konstituídu pa ativistas i pa adivogadus, pa pesoas di dentu di ária. Nu ta ben konta ku tudu kauverdianu ki ka kontenti ku se inprizionamentu. i nu ta ben konta ku nhos suporti. Nu ta bai inisia i nos dimonstrason la na Son Visenti, na Mindelu, undi mi N ta ba sta prezenti i mas ativistas tanbe ta ba sta prezenti la. Nu ta konta ku suporti di tudu kabuverdianu. Dipôs nu ta leba-l pa praia i pamodi kel-li é un situason ki meste revizadu, ki ten ki ta odjadu, se saúdi sa ta ditiora i ten. Governantis ki komete krimis mutu más gravi di ki kel di Amadeu, N ta atxa ma es sta na óra di ten un pardon la i pamodi pa kel ki pa kel ki ten ki ta paga di akordu ku nhos dja ka paga. É un kabuverdianu ki ten txeu pa oferese país ki di mumentu nu meste-l na rua. Nu meste-l na rua pa e ben izerse se papel di diputadu si e dizeja ô nton pa e ben leba se vida privadu di kel grandi adivogadu ki el é ô se kre djobe otu karera dentu di Kabu Verdi kel-la N ka sabe i mas é sertamenti ki dja sta na ora nu libera-l sta na ora nu libera-l si oji ten Yuka Barros é pamodi TV Amadeu é un kabuverdianu ki mi N inspira na el pa N ten liberdadi di spreson é se korajen é se diterminason di fala kontra sistema ki inspira-m ki da-m moral di fala. Si ka tinha Amadeu, ka tinha Yuka Barros, talvês ka tinha munti otu algen, ka sabe. Ma mi ta fala pa mi, e é un amigu, é un ómi ki ten txeu pa oferese, ten txeu pa oferese Kabu Verdi i spesialmenti na ária di lei, di tribunal, undi el é dotoradu, undi e ten, nhos diskulpa-m, sta mesmu mariadu, undi e ten se konhisimentu. Nton, purtantu, é kel-la ki é nha prósimu mison. I é kela propi, N ka kre ser envolvidu ku más nada. I é kuza dja ki dja N sai di kel-li uns dos simana di féria, N rifreska, N ba faze un ritiru spiritual, N ba rikarega, N ba tra tudu kes i vibrasons satánikus li ki arma infiltra-m, ki N sta li ta luta ku el. E é un ritiru spiritual ki N ta ben faze, é un simana na Tailándia ô na Baía, Brazil. N sta li ta pensa undi ki N sta ta bai, fóra redi sosial tudu kuza, N ba rekarega, N ben más fórti, más inerjétiku, N ben pega na na mison Liberason Amadeu Oliveira, ok? Un grandi abrasu, Deus ku nos. Tudu di bon, gentis. Txau, Deus abensu.